Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Gezeka Vice President athu aziko lino la Malawi, ife timakukondani kwambiri. Ili ndi chenjezobe kwa inu. Mwayankhula kwambiri za nzanu aboma limene likulamula pano. Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Nakuti mboma lawo mwachuluka mbava kwambiri. Ife timakuziwa tagwira ntchito takhala nanu chitetezo chako kuti ukamankhula zawina ziziwaso kuti anthu ena athakulankhulaso zawina. Ndiye mwina nkhani zikuti zibalanse bwana pamene mukuyankhula za chipani chimene chikulamulazi mavuto ambavawo zikazosangasa mukabweresaso mboni imene mukuwoziwa imene ulipo kunena kuti nafeso mwina zambuyo monse tichakuwakumbutsa Malawi zimene zakhala zikuchitika. Ndiye ili ndi chenjezo kuti pamene tikusukula bala lawina zionenso kuti wina atha kusukula bala lako. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.